kë ye cɔl lic. Nyan ë cɔl Rita, ë ye piɔ̈u diu ku ye thɔ̈ɔ̈ŋ në yepiɔ̈u, ke ye rɔt yök lɔn liɛc en. Go lɔ nɔŋ diktor bï lɔ piŋ apiɛth, go diktor them, ku lek en yic lɔn liɛc en. Ɣɔn ke Rita lɔ dhuk, bï rɔt dhɔl ke bï lööm ënɔŋ diktor. Go diktor lɛ̈k yen, ye kë cimdu apiɛth, ku lëk en bï lɔ pan akïm këm dïïtë, ago linyde ya lɔ caar apiɛth në lɔ tueŋde. Go tuɔɔc pan akïm thiɔ̈k kenë paanden. Ɣɔn acï week ke diäk tëëk, go tuɔɔc athöör bï bɛ̈n ënɔŋ dugɛɛm. Athöör ënɔŋ ë thaa, ku pɛɛi nïn ben bɛ̈n. Ke diäär ben ke lɔ ke, aye nyïn tïïn ë diäär liɔc, de thaa de lic, ku thaa de rɔ̈p. Go dugɛɛm Rita thiic në kajuëc, ku them, ku lëk yen, ye ka cïn kërëric, linydu apiɛth. Yïn bï diktor tïŋ në kööl bï yïn bɛ lɔ dhuk. Ku bä rɔt dugɛɛm bï tïŋ aya në kööl bï yïn bɛ lɔ bɛ̈n. Ɣɔn cï en lɔ dhuk ciëën, go riɛmde them, ku jɔl ya meth aya. Ku lëk thaa ben bɛ lɔ bɛ̈n, bï bɛ̈n piööc në ka ye rɔt looi në thaa de rɔ̈p ku thaa de dhïth. Ɣɔn cï en lɔ në piööc kenë monyde, ku lëk kajuëc, ke ke tiit de nyin në meth, ku ka ye rɔt looi pan akïm. Thaade aye akïm lueel, ku bä kajuëc ke meth ya ɣɔɔc aŋoot meth ke kën ë dhiëëth. Alëu bä looi, ka lëu bä tiit. Diëny de meth yen ke lëu bä kan ɣɔɔc, ku jɔl tiit. Paan de Australia, acïn yïn ë päl bä meth laar baai, ke yïn kën diëny de meth ɣɔɔc. Ɣɔn ë thaa rɔ̈ɔ̈p Rita, go cööt, ku lëk yen, thaa ben lɔ akïm. Go monyde geen riäi, ku leer paan akïm, ben mɛnhde lɔ dhiëëth thïn. Në Australia, yïn ye naŋ kajuëc yïn ke nyin tïïn në meth. Yïn ye lɔ akïm, bï diktor ku dugɛɛm yïn lɔ caar. Alëu bä ke ya looi wën ë diktor, bï yïn bï ya caar në lɔdu tueŋ wën ë meth. Yïn lëu bä ya cool në lɔ akïm, bï linydu ya lɔ caar në diktordu. Paan de Australia, ayen ë diöny në meth nyiɛc duööt në riäic, ago meth bɛ̈ɛ̈i baai ke piɔl guöp. Të cïn meth dhiëëth, ku nɔŋ kërilic, ke yïn lɔɔr nɔŋ akïmdu, ku lɛ̈k yen. Të nɔŋ en kë bä thiic, ke kë bä piŋ në biäk de pial de guöp, ke yïn jam wën akïm thiääk kenë community duön. Ke na nɔŋ kë bï dac kuöny yïn, ke yïn yuɔ̈pë, cɔl 03. Thiëc raan de wɛ̈ɛ̈r thok të kɔɔr yïn bï yïn waar thok. Diktor nyic wal. Nadia ë cï naŋ tuaany, cï en ye wëi apiɛth. Go aruk looi bï diktor de lɔ tïŋ. Go diktor de lɔ caar piɔ̈u, ku lëk yen bä liit ë yepiɔ̈u kuɔɔth në kööthic. Ku bɛ̈ɛ̈r diktor lɛ̈k yen, ye yïn bï akïm dïïtë, abï lɔ caar në X-ray. Go diktor yen waraga ben lɔ akïm dïïtë, ku jɔl ya puɔ̈mden de X-ray. Referral letter ë ya waraga ye diktor yen yïn, bä laar ënɔŋ akïm leer yïn thïn, ku bï yïn lɔ nyuɔ̈th tuanydun tuɛny yïn. Na ɣɔn në köölë, ke Nadia cɔl akïm, yen kɔc laar thïn cɔl outpatient, ku looi aruk ben bɛ̈n ënɔŋ diktor. Në thaadë, ke diktordu alë bï athöördun de tuaany tuɔɔc pan akïm. Go raan ye rëër röt thok thiëëc, lan nɔŋ en të cïn waraga cï diktor gäär en bɛ̈ɛ̈i, go lueel ye ke tɔ̈. Aruk bïn diktor tïŋ aye looi, ku jɔl tiit në week ke bɛ̈t. Ku thaadë ke yïn lëu ba tiit në kaam bäric arëët. Na ɣɔn ëköölë, ke le them piɔ̈u në X-ray, ku lëk yen bï athörde luath tëde appointment. Na ɣɔn ye bï pan akïm, go thiëëc në Medicare card, health care card, waraga cï diktor gäär en. Ɣɔn cï en lɔ nɔŋ diktor, go diktor waragade kueen, ku tïŋ rɔt dhɔlden cïn yen them piɔ̈u, ku jɔl bɛ̈ɛ̈r them aya. Go yen wɛl bï kek ya lɔ dek, ku lëk yen bï bɛ̈ɛ̈r lɔ dhuk të cï pɛ̈i ke dhetem tëëk. Në thaadë, ke yïn lëu ba lɔ nɔŋ diktordu, ku tuanydun tɔ̈ kenë yïn akɔɔr akïm dït arëët. Diktordu alëu bï la tɔ ya gɔ̈ɔ̈r të bï yïn pan akïm. Pan de Australia, yïn cï lëu ba akïm dït tïŋ, ke diktordu kën yïn gäär waraga. Diktor dït kɔ̈k aye luui në akïm thiik yiic, ku kɔ̈k në akïm dït ke yiic. Të leer yïn ënɔŋ akïm dïïtë, ka ye luui ke pɛc në clinic, ka në pan akïm dïïtë, ke yïn lëu ba wëu ku ya cuat piny. Të nɔŋ en kë ba thiëëc, ke kë ba piŋ në biäk de pial de guöp, ke yïn lɔɔr ënɔŋ pan akïm thiääk kenë community duön. Ka na kɔɔr kë bï dac kuɔny yïn, ke yïn cɔl 03. Ka na kɔɔr raan de wɛ̈ɛ̈t de thok, ke luel, ku yïn bï kɔɔr raan bï waar thok.